hrơi sa mơ̆ng tal 13. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Tơma Matthêô črăn 8, mă glông 18 truh 22, ta pơhmư̆ hrŏm. Lơ̆m Yêsu ƀuh khul ană plơi pla lu lin jum dar Ñu, Ñu pơtă nao pơ gah rơdih ia. Sa čô anai nao pơ Ñu hăng laĭ: Ơ Nai, pơpă Ih nao, kâo amra tui Ih mơ̆n. Yêsu laĭ glaĭ kơ ñu: Mơja hmâo amăng, čim brĭm ƀơi rơngit hmâo hruh, samơ̆ Pô Ană Mơnuih ƀu hmâo ôh anih đăl akŏ. Sa čô pô pơkŏn amăng ƀing pô juăt tui laĭ glaĭ kơ Ñu: Ơ Khua, pap brơi kơ kâo glaĭ dơr ama kâo mơ̆. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Đuaĭ tui Kâo bĕ, lui bĕ ƀing djai dơr ƀing djai gơñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Yơh, ta hmư̆ yơh, hră hiăp Matthêô črăn 8, mă glông 18 truh pơ 22. Ñu čih laih mơ̆ng hră anai kiăng kơ ta rĭm čô ta, ta hmư̆ hăng ta ngă tui. Ñu laĭ Yêsu, lơ̆m Yêsu ñu ană khul lu lin mơ̆ng plơi, ta laĭ yơh mơ̆ng plơi pla mơ̆ng jum dar Ñu. Ñu nao pơtă pơ gih ia. Sa čô ƀing nao wai Ñu hăng laĭ: Ơ Nai, pơpă Ih nao, kâo amra tui Ih mơ̆n. Yêsu laĭ glaĭ kơ gơñu: Mơja hmâo amăng, čim brĭm hmâo hruh mơ̆n. Yua anŭn ta laĭ, ta mơ̆ng tơlơi ta đŏk gưt anai yơh. Ta đŏk gưt, mơ̆ng tơlơi ta đŏk gưt, ta čang iâu laĭ, anŭn ăt, hă kơ ta dŏ tŏm Khua, ta ƀuh Khua. Ta hmâo tơlơi đaŏ, ta ƀu čang iâu laĭ ôh, ta ƀu čang hmư̆ hră hiăp Adai ôh. Jing hĭ ta laĭ, ta ƀu ƀuh Khua ôh, ta ƀu tui Khua ôh, ta ƀu ngă tui Ñu ôh. Jing mơ̆ng tơlơi ta iâu laĭ, mơ̆ng pran gưt ta anai, ta amra či ƀuh Khua, ta či dŏ tŏm Khua. Yơh mơnuih mơnam ñu čih pơƀuh laih pơ anai. Ta laĭ ăt hmâo pơ sang hmâo đang hmua mơ̆n yơh, čim brĭm ăt hmâo, pơ rơngit lŏn ăt hmâo đa hruh. Anŭn mơ̆n, anŭn ta laĭ yơh pran jua ta. Ta ăt ta hmâo pơ sang, hmâo pơ sang mơ̆ng pran gưt ta, ta ngă na, ngă gơ̆ng kơ Khua Yang, Khua Yang Ñu kiăng kơ ta, Ñu dŏ hăng ta, ta či ƀuh Ñu, ta dŏ hăng Ñu. Anŭn ta či đuaĭ glaĭ hăng Ñu, ta či tiŏ tui Ñu, ta čang ta pơhiăp kơ Ñu, čang pơrơđah brơi hiăp Khua Yang Adai. Anŭn ta laĭ bơni mơ̆ng Ama, Ană hăng Pơjua Adai mơ̆n. Amen.